Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цхьа хаттар гинера суна. Вайга дина цхьа хаттар дара-кх яздина. Цу тӀехь боху, хӀора дийнахь хӀара дӀавигний, иза чувеллий, и хиллий, окху хӀара хиллий бохуш, оцу Нохчийчохь долу хьал яздича, и дийцича хӀун нислур ду? Хаа йиш ерг, хаа оьшуш дерг нахана иштта а хууш ду, аша хӀора дийнахь и дийцича хӀун хир ду аьлла, цхьа хаттар динера-кх соьга. ТӀаккха цхьа действиш ян ма езий вай аьлла, иштта иза а дара цига тӀетоьхна. ТӀаккха и информационный болх бохург ду иза, информационный тӀом. И информаци яржош тӀом ма иза вуьшта тӀаманна цхьа цуьрриг тӀаьхьабуьсуш тӀом бац иза. ХӀинца вай Нохчийчохь хьаннашкахь тӀемалой болу хан хьалаьцчи, и хьаннашкара, оцу гӀаланашкара хьаннашка дӀасабевллачул тӀаьхьа, и после 99-го года эр ду-кх ас. Оцул тӀаьхьа уггара къизай, уггар ирча тӀом дӀаболабелира Нохчийчохь. ТӀаккха тӀемалойн возможносташ ю хӀинца, аса цхьа цӀена нохчийн мотт бийца а ца гӀерташ, сайн адам кхечу кепара йийр ю аса хӀара запись тӀом ца паргӀат. Адаман возможносташ, тӀемалойн возможносташ, информаци яржо, хабар даржо, тӀаккха шаьш лелош дерг дӀахаийта, шаьш дуьйцуш дерг, шаьш бохуш дерг, тӀаккха мостагӀчо вайна тӀехь деш дерг дӀахаийтар а, нахана, нехан мнени, нехан дог-ойла а, тӀаккха нахана долу хьал довзийта кӀеззиг аьттонаш бара. ХӀокху тайпа вай тахана болу аьттонаш бацара-кх цу хенахь. Интернет бохуш долу хӀума гӀийла дара-кх цу хенахь. И дан а дацара ала мегар долуш. Цхьа сайт яра, Кавказ Центр болх беш. Оцу цхьана сайт тӀера информаци санхьа суна дагадогӀу, даже 2005, 4 годехь а гӀалахь цхьана интернет-кафе чу а воьдий къайлаха, уллерачунна хьо дӀа а ца гойтуш, хьажа гӀерташ, иштта хӀума леладора-кх ахь, долу хьолан новость хӀума. ТӀаккха и информационный блокада яра мостагӀчунна один из приоритетов яра-кх цу хенахь, цара тӀемалойн информаци дӀаса а ца ялийтуш, государственный телерадиокомпанеш уже яц, газеташ яздар а дац, тӀаккха оцу агӀор цхьа а хӀума дац, цхьа къайлах-къуллах ала даьккхина хабаррай, цхьа Маршо радио тӀе дӀа телефон тохаелла, цара цхьа интервью эцна, цхьа арадаьккхина хабаррай, тӀаккха иштта цхьа подпольно ду хьуна цхьацца аудиозапись, видеозапись яржош, иштта цхьа даьржина хӀуманаш шай, беккхий и аьттонаш бацара цу хенахь. И ца хилар бахьанехь мостагӀчун чӀогӀа вай нохчийн къам чу таса аьтто белира. Муджахидийн информационный источникаш блокада ю, информационный блокада ю йина. ТӀаккха шаьш ставка йина йолу Кадыров, Ямадаев, гӀар уьш а федеральный каналаш тӀехь пиарить беш бу массо а агӀор. Более того, внутри республики открываются именно вот эти оккупационные информационные источники, и цара болх дӀаболийна массо а агӀор. А тӀемалойн чӀогӀа гӀийла дара и хьал, опять же. Цундела оцу тӀаьхьа цара мелла а толам баьккхира, нехан дог-ойла гал а йоккхуш, нехан дог-ойла хийца а хуьйцуш. Ваххабисташ бай, цара хӀун дина, шен велларг кхелли тӀехь дӀавуллий, шен гергарчех зуда ялайой, хӀара дой, важа дой бохуш, ирча мел долу хӀума дуьйцуш. Суна дагадогӀу, Гилаев Хьамзат, Гилаев жамаӀат гойтуш, Первый канал тӀехь, ОРТ яра цу хенахь. Цу тӀехь цхьа сюжет ю цара гойтуш. Цу гойтуш хенахь, цу тӀехь и жамаӀат тӀера тӀемалой хи жамеш бу-кх уьш, коьрта тӀера цӀий доккхуш хи жамеш бу уьш. Цу хенахь банканаш, и хӀуманаш йоцуш цара муха йора. Цхьа кӀеззиг шприц, боккха шприц, цуьнан Ӏуьрг тӀетардаллал цигахь Ӏуьрг доккхий, цу шприца цӀий хьа а овш, иштта хи жама йора цара. Цу хенахь и банканаш, и хӀуманаш гӀийла йолуш. ТӀаккха кхара хӀун боху, окху федеральный канал тӀехь дуьйцуш бу уьш. коьрта чу тухуш новый наркотик ю разработать йина цара. ХӀинца шайн коьртана наркотикаш тоьхна, шаьш хӀун леладо а ца хууш, санна тӀелата гӀерташ бу уьш. Иштта наркотикашца накачать беш, иштта чу эцаш, галбохуш нах иштта лелош бу цара аьлла сюжет ю гойтуш. Масане яра иштта цу тайпа тӀемалой хьал, тӀемалой бех бан гӀерташ, тӀемалой сийсаз бан гӀерташ цара болх ма бора. Тахана Аллахьан лаамца, Аллахьа ша иштта яздина хиларца уьш шайга хьегалу кхаъ хьегна дӀабевлла вай тӀемалой дохьа. Вай муджахӀидаш уьш дӀабевлла, уьш бац. ТӀаккха тахана вайна Аллахьа кхин аьтто хьабелла хӀара информационный агӀо болх бан, нахе информаци дӀакхачаяр, хьал довзийтар. ТӀаккха тахана хӀара рычаг вайга хьаелла хилчи, окху тӀехь мало йичи, вай кхане чӀогӀа гӀийла хир ю. Кхана вай дӀа ца дийча, хаа дезаш долу хӀума нахана хуур дац, довза дезаш дерг девзар дац, мила мила ву хуур дац. ТӀаккха юха а вайна ца довзаре терра гӀалаташ алссам хир ду, гӀалаташ дуккха а дийр ду дуьйна. Цундела мостагӀа мила ву дӀахаийтар уггар хьалха. Ваша мила ву дӀахаийтар, шениг мила ву дӀахаийтар, хьаьнгара хӀун даьлла, хӀун зулам, хӀама дина дӀахаийтар, масала, дуьйна, хьалха хилла мостагӀий вай къоман, Мазлакх Ушаев санна, иштта цхьамма наха дуьйцуш, олуш хьадеана ма дай вай. Тахана мостагӀчунах, ямартхочунах турпалхой веш, турпалхочунах мостагӀа веш, къоман мостагӀа ву бохуш, хьабохуш болх хилчи, вай окху хӀуманна тӀехь мало яр чӀогӀа гӀалат хир ду вай. Хьехам бечо хьехам беш, язъечо язъеш, видеоролик йичо видеоролик еш. ТӀаккха массо а агӀор ду, шен политический организация хуьлу иза, общественный политический организация хуьлу иза, я социальный информационный проект хуьлу иза, бен яц дуьйна. Цхьа хӀума лелош волчу стага, цхьа некъ лелочо, уггар хьалха и къоман ойла а еш, вайна тӀеюьзна йолу, тӀееана йолу и сийсазло, и боьха мостагӀа дуьйна, вайгара дин дӀадоккхуш, вайгара гӀиллакх-гӀуллакх дӀадоккхуш, вайгара вай мотт дӀабоккхуш, вай нах хӀаллакбеш. Царна дуьхьал направление йолуш, шен личный хӀума продвигать дан а ца гӀерташ, оцу мостагӀчунна дуьхьал болх беш къахьега деза ду, мало ца еш, хӀорамма а дуй. Тахана вайгахула, масала, хьалаьцча, милла а ду, шена хууш йолу информаци хьаяйтар хуьлу иза, я шена хууш долу цхьа хабар хьатохар хуьлу иза, я сурт хуьлу иза, я видео хуьлу иза. Массо а агӀорра аьтто хилла бу, аьтто хир бу, дан йиш йолуш ду. Цундела и дицдай мегар дац, вай муьлш ду, вай хӀун лело деза, тӀаккха вай мича тӀе гӀерта деза, тӀаккха тахана цхьа къахьоьгуш болу нах хьуна билггал бовлахь, информаци тӀехь хуьлу иза, сагӀа даларца хуьлу иза, ца хаьа суна, тӀемца хуьлу иза, мичча агӀор хуьлу иза. Цхьа къахьоьгуш нах билггал бевлчи, хьагуш долу гӀалат, билггал гуш долу галдаьлла гӀалат дийцар-м ша а ду, хьуьлла тӀехьашхула ахка а охкуш, цуьнгара гӀалаташ лехьо а ца гӀерташ, тахана хӀун дина ваша хир вара те, хӀун дина накъостал хир дара те аьлла ойла хила езаш ю къонахчун. Иштта эрна дац, я язйичи эрна дац, вайна хӀара болх лелочун билггал хаьа иза, цуьнах пайда хуьлий, цуьнах маслаӀат хуьлий, цуьнах нах зӀене бовлуш, вистхуьлуш, и обратная связь бохуш долу хӀума хилча го хьуна. Деллахь, меркӀиллехь долуш аша аллалц ойла ца йинера ша. Хьажа, суна ца девзара-кх и, суна ца хаьара-кх и, делла да ма дика хӀума ду-кх и, аша и хьахайна, хӀара хӀума хьахайна, и хӀума хьахайна бохуш, ай обратная связь хьуна гуш хилча, тӀаккха а билггал долу хьуна ахь лелош дерг. Эрна доций, иза лело дезий, и сацо ца дезий. АллахӀ реза хуьлда ладоьгӀначунна.